Jotono hambai, jotono dibar kaham. Chwng tini o chini o Ratanpur hati o chwng tini omo hai kaisa panda chikonsa khaimani. Obo chini Tripura hasteni chini Bubagra Maharaja Pradyot Bikram Kishore Debbarmani achaima salno rwgwi chwng borom rwlainani phaimani se. Tang himale o pandemic period o chini Bubagra chini haste o kwbangma jaga rokno thangwi kwbangma borok rokno bo tini bini chaya nungya khai bo tini chini dophano bo chubai tongo. Aboni bagwi chwng belai kheno, belai kheno chwng Bubagrano hambai rwbo chwng rwbaiya. Aboni bagwi Bubagrani kaisa kok kwcharmung, tini bini achaimani salo, oboni kaisa bini muchungmani, ani achaima salo norok ano gift rwna muchungkha hwnkhe ano thansa khlai gift ri phunukdi tang hwnkhe tini jorao chwng kunu dormono torjalaiwi, kunu party ni torjalaiwi chwng khoroksa Tiprasa wngwi chwng chini lukuno chubadi hinwi chini Bubagra chini lukurokno bo bini koimung. Aboni bagwi chwng tini chini o bazar haste phaiwi chwng chini lukurokno chini phalnogo chini mwkhwtwng thakhwtwng phalairokno chwng je chuktwi, kwtwi tei mask rok chwng baklaikha. Hwnkhe aboni logi logi chwng tini chini o khoroksa chini chakra chwng bazar phaikha. Chwng tini bo bai kok rok salaikha. Chwng tini bono through tini chwng tini Maharaja ni cake rok bo chwng ralainai. Bono no chwng cake rariwi chwng tini Maharaja ni o achaima salno palogwi chwng Maharaja achaima salni bisingtwi chwng joto hasteni lukurok chwng thansa wngthung. Tei joto kha kaham wngwi joto kaham kwrwng tongwi o hamya jorano chwng kati mana nangthung. Tei khoroksa tei khoroksa chubalaimani bisingtwi tei thansa marini bisingtwi chwng tini chini Bubagrano chwng achaimani gift rwnai tei jotono hambai. Maharaja ayuk lokthung. Maharaja ayuk lokthung. Ayuk lokthung, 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 ayuk lokthung. আজকে মহারাজের বার্থডে, তো এটার জন্য আমরা সবাইকে মিষ্টি দিতে আছি, হ্যাঁ?